Ready. Jotono no khulumbai kha, hambai. Joto khajani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno hambai marwo. Phainai 19, 20, 21st December 2024 ni salmari o chini Khumulwng Tring Festival Committee ni hoite kaisa nuajijak, kaisa kotor dance, Khumulwng dance program wngnani thangwi tongo. Abo a jagao joto khajani takhuk tei bukhuk songno, je mwsa kwrwng takhuk tei bukhuk songno a jagao participate khlainani bagwi ringjago. O tring ni upolokhe chini advance Happy New Year ni jotono no greeting rwui ang o jagao koita line bwtang sanai. Tai obo chini aboni bisingtwi chini tring committee ni bisingtwi chwng o jagao prize money bo chwng sokat rwjaknai. First prize o tongo chini 50,000, 50,000. Tai second prize o tongo chini 30,000 khe rwjaknai. Tai third prize o tongo 20,000 khlainai. Tai consolation prize tai khoroknwi no rwjaknai, abo hwnkhe fourth number bai fifth number no 10,000 khe rwjaknai. Hwnkhe chini o jagao chini Khumulwng Tring Festival Committee no hoite chwng koyekta guideline karijak tongo. Norok obo social media ni bisingtwi norok jotono saimanai, tai chwng aro jagao chini form bwtwi khe khlaijaknai, tai chini guideline bwtwi khaijaknai, abo norokni thani abo chwng lukhlai rwnai, norok abo norok saimanai, norok aro poriwi jotono saimanai. Hwnkhe chini form registration ba chwng bai kwrwngnani hwnkhe chini contact number o kwrwngwi mano, obo hwnkhe chini last paithago no chwng sai khna rwnai. Hwnkhe ang puila swkangno chini rules and regulation obo follow khaina nangnai, abono koyekta aro 19 ta point tongo, hai phano ang je main je point no ang abono koyekta pori khna rwnai. Number one o tongo chini registration fee, je participant rok borok 500 khlainai participant khlaipai mano. Hwnkhe chini o jagao tongo registration start khlaijaknai chini a dance, Khumulwng dance ni registration khlaijaknai bwskangni salmari 1 December 2024 salmari ni simi 1 tarik ni simi 15 December 2024 a jaga jora chini end close wngnai. Hwnkhe teibo chwng oro tongo, chini obo wngkha group dance competition wngjaknai. A jagao maximum eight members are follow per team, je aat jona khlainai per team o hai khe ma mwsanai. Tei kaisa hwnkhe minimum kom hwnphano char jona kom ni bisingo a per team o ma mwsanai. Hwnkhe a jagao age limit bo chwng narwkha, a jagao hwnkhe 11 years ni simi 30 years jora. Hwnkhe teibo o jagao chini registration bo jagao thai chwng form manai, online manai, offline manai, norok Dukmali Hati chini Tipra Motha Party office o, o form 7ta ni theke, phungni 7ta ni simi 10ta jora, a jagao horni 10ta jora abono form bili khlaijaknai, norok abo khe bo kwrwngwi mano. Hwnkhe tai kaisa tongo chini obo hwnkhe round chini top finalist khlaijaknai five round tongnai. First round o chini participant rok a jagao 10 point khe rwjaknai chini judges rok bai. Hwnkhe aboni bisingo 50 jona chwng team, total team no chwng 50 jona participant khlainai, 50 ni above chwng kebono chwng registration khlai riya. Mane ek ni hoite 50 jona chwng registration khlai Total mane 50 team. Total mane 50 ta team. Hwnkhe a total 50 ta team no chwng compete khainai, joto participant no chwng 10 point khlainai, judges rok rwnai. Aboni bisingo chini second round no wngnai chini 50 jona no compete khlainai chwng 25 jona wngnai. 25 jona no chwng list khlainai. A 25 jona no chwng tai haino hai selection khainai. Third number o elimination round no hwno. A 25 team no chwng taisa compete khainai, 10 team khlainai. A 10 team ni bisingo chwng round 4 o sogwinai, chwng aphuru hwnkhe top 10 no chwng abo khlainai. Top 10 no chwng select khlainai, final top 5 o chwng sogwinai. Aboni simi no chwng a jagao chwng aroni simi no chini semi hai khe chwng finalist abo bai no chwng competition khainai. Hwnkhe chini both o jagao chini dance competition, chini primitive type kwcham ni adunik ni rwchapmung, hai khe ba modern dance, folk music, dance amo hai rok khlai mano. Hwnkhe tei bo oro chini music track rok chwng swkang baireno chwng chini judges ni se swkang chini mic man rokno chwng datino rwchapmung khlainani bagwi abo hai borok bo guidelines rwjak kha. Kwbangma o jagao norok pori naikha hwnkhe je mwsana kwrwng rok, je participate khlainai rok norok o jagao phainai chwng bai kwrwng di. Tai o je chini o media ni bisingtwi through twi o form bo norok nugwi manai tei guidelines rok bo nai manai. Acha, proti nok to sabka atta member mo sai mane. Atta karone kaisa team o do 500 entry fee naki atta member ka 500 ka mara. Kok hwnkhe ekta team o 500 khe ma rwnai, hwnkhe a jagao je atta ni samani abo khe aat jona borok kaisa team o mwsai manai maximum. Hwnkhe minimum hwnkhe char jona, mane tin jona wngwi maya haita. Acha, judge rok khe nok bahai khe khainai? Judge hwnkha khe chwng chini mung gwnang, chini mwsana kwrwng rok, amo haino no judge kaham kaham sainai swngnanai, amo hai hinwi uansuklai tongkha. Acha, je participate khainai, amo khe all Tripura no do participate khaima, naki only abo hwnkhe West? West simi ya, abo jaga o all Tripura o je mwsa kwrwng rok, borok competition o phai mano. Chini Tiprasa kung bara rok. Chini Tiprasa wngthung, jesa phano borok chini dance, chini mwsamung no twinai ma mwsanai. Chini Kokborok dance hai khe chini traditional twinai. Chini o traditional chwng promote khlainani bagwi nai chwng obo naimani. Mane folk dance nini Mamita Goria Lebang abo joto tongnai abo. Abo mwsanai hwnkhe nwng abo mwsai mani abo tongnai. Nini modern abo bo nwng mwsai manai. Tei Indian style music abono bo use khlai manai. Ngo modern tei folk abo kuno alada ya na? Aro bisingo first, second, modern phano mano, aro no kuno alada kwrwi, aro no first, second wngwi thang manai. Modern bai folk, amo bai khe compare khai chwng compare khlaijaknai, a jagao chwng step wise judge no rwjaknai, a judge borok no mili rwui abono khlaijaknai. Twrwk twrwk aro jodi no participant khai phuru jotono sai man thanai. Romdi judge rok folk no phana bongno no winner o team no swnamnani wng tongkha, hwnkhe tei khoroksa modern no se swnamnani wng tongkha, hwnkhe aphuru rogo. Chwng omo hai khaimano, chwng round o phano chwngni folk dance, hai khe tai kaisa hwnkhe Indian music, yes, yes, but amo hai khe khlainai. A round ni bisingtwi borok judges tam khlai abo borok ni thani yaphajak. Khe je judge je perfect hinwi nai, je correct rwo ba point rwo, a point no jotono mani manana. Amo hai ta 100%. Nokni o dance, Khumulwng dance o committee rok tamo uansugwi tamo naharmung tei tini obo hai khe chini hasteni Tiprasa mwsana kwrwng rokno obo hai khe norok sep sap ri tongmani kwlai kha. Kok hwnkha khe thanai o chwng TTAADC hoite bo chwng khana, wngkok nugwi mankha na chini Tiprasa Idol. Omo hai kheno chwng promote khaina naio, Tiprasa Idol ni bisingtwi kwbangma rwchap kwrwng rwchabwi kaisa placement wngwi thangbai kha. Ba chini borok rokni kamung chumung aro bo chini kaisa promotion wngo. Amo hai kheno chwng rwksawi nai kwbangma chini borok mwsa kwrwng bo kwbangma tongo, takhuk tei bukhuk rok kwbangma kwlaijak tongo. Borok bo oro phainai chini traditional mwsamungno mwsakha. Mane oboni bisingtwi, media ni bisingtwi tei kubunni alka jaga ni twi chwng obono chini borokni mwsamung, rwchapmung ba jesa phano abono twinai chwng traditional dress rokno twinai chwng abono promotion khlainani muchungwi borokno phunukna muchung ta. Abo se. Hwnkha hwnkhe mane ko audience rok phainai phaijani hwnkhe bongni bagwi le kuno entry rok? Abo kuno entry fee rwjak ya, karon abo jotoni bagwi no tring ni sal, festival ni sal, abono upolokhe khai se chwng borokno promotion khaimani chini kanmung chumung rokno, a jaga o chwng kuno fees rok nai. Saltamni salono borok hai nai man phainai. Saltamni salono borok nai tong manai. Hwnkhe o saichung mwsana muchungnai rok solo dance rok abo rok le tore tong? Abo chini competition no chwng aro rwjak glak, nang khe chini competition paimani yagulo bo jodi no mwsana muchung khe Tring festival o chini grand wngkha festival o mwsa tong. Na committee ni bung kisa sakha, kisa. Chini obo wngkha Tring wngkha Khumulwng Tring Festival Committee. Hwnkhe nongo.